Tumbuhan caya nama ilmiah Nidoscolus aconitifolius. Caya sering disebut juga sebagai bayam pohon karena daunnya mirip dengan bayam dan sering dikonsumsi seperti sayuran hijau. Ciri-ciri tumbuhan dan lebar, berbentuk seperti tangan dengan 5 lobus, berwarna hijau tua, dan memiliki getah putih. Bunga kecil, biasanya putih atau kehijauan. Manfaat caya atau bayam pohon. Pertama, nutrisi tinggi mengandung protein, kalsium, zat besi, vitamin A dan C. Kedua, obat tradisional digunakan untuk menurunkan gula darah, melancarkan pencernaan, dan meningkatkan daya tahan tubuh. Ketiga, sayuran sehat daunnya biasa direbus dan dimakan seperti bayam. Cara konsumsi, daun caya harus dimasak terlebih dahulu sebelum dikonsumsi untuk menghilangkan zat racunnya.